Dagskráin á Stöð 2 í mars verður algjörlega meiri háttar. Við erum að bjóða upp á alvöru danspartí þegar þátturinn Allir geta dansað hefur göngu sína. Já, og ekki missa af skemmtilegum Íslendingum á fallegum heimilum þeirra í heimsókn. Við förum um land allt og sýnum eitt mesta uppgátt á landsins. I don't need to use the brakes. Nýjir og ferskir erlendir þættir. There is a very real possibility that the murder of Biggie Smalls is directly related to the murder of Tupac. Ég ætti að prata við nóg, ég sver! Don't push your luck, you! So when's our next patient then? Þar að auki fjöldin allir á stóru góðum þáttur sem handa áframgöngu sinni í mars. If she moves her hand even just a little bit, he's dead. Og að ógleymdum stóru góðum bíómyndum fyrir alla fjölskylduna. Ég er tilbúinn. Yeah, everything's great. Cheers. I got that on British Airways. Ég verða eiga við strákinn. Þú tala! Kúkú kaka. Ekki missa fjölbreyttri og stórskemmtilegri dagskrá á Stöðvar 2 í mars. Baddi! Baddi, þetta fá þig skinku!